takulandani papeji yathu atikambe za thanzi yomwe timakamba zinthu zosiyana-siyana zokhuza ndi umoyo wanu. Tsiku la lero tiyambapo mtunda ofotokozerana za gasi. Mutu umenewu unapemphedwa ndi anthu ambiri ndipo umafotokozeredwa m'njira zosiyana-siyana. Siku angapo apitawo tinafunsa anthu kuti kodi akamati akumva gasi amakhala akumva chani, kapena kuti pamene adokotala amawuza zoti muli ndi gasi anali akumva chani. Tinayankhidwa maansala osiyana-siyana. Maansala ena anali ofanirako koma ena anali osiyana kwambiri. Ndiye tifuna tifotokozerane za gasi kuti kuyambira lero tikhale pa tsamba limodzi pa nkhani imeneyi ya gasi. Koma monga mwa nthawi zonse timayamba tafotokozerana za dongosolo la mthupi lomwe limakhuza matenda amenewo. Dongosolo limeneli lakagaidwe ka chakudya kapena kuti digestive system. Koma tisanafike kumeneko tili tingomasulirapo kuti gasi ndi mpweya. Ndiye gasi amene tikukamba ife ndi mpweya omwe umapezeka njira yathu ya chakudya. Njira yathu ya chakudya ili ngati paipi kapena kuti chubu yayitali yotsegula konsekonse. Mbali ina kukamwa komwe timadyera ndipo mbali ina kutulutsira chimbuzi. Kugaya chakudya kapena kuti digestion imayamba mkamwa potafuna ndi mano. Komanso mkamwa muli malovu. Ndipo m'malovumo umakhala timichere kapena kuti timakemikozi tomwe timathandiza kusungunula zakudya. Tikatafuna timameza chakudya chija. Pomeza chakudya chija pa khosi, paipi ya mpweya yopita kumapapo imatseka chiseko chake kuti chisatsamwe. Kenako chakudya chija chimayenda mu paipi ya zakudya yomwe imalumikizana ndi chifuwa chathu kapena kuti stomach mchizungu. Chikamayenda mpaipi imeneyi chakudya suti chimakhala ngati kuti chikutsetsereka pa nsese iyayi kapena kuti kugweramo kuti chubwi ngati muja iyayi. Pali ndi mayendedwe yake. Mayendedwe amenewa pa chizungu amatchedwa kuti peristalsis. Anthu amene timadziwa kusoka tikakhala kuti tili ndi elastic yemwe tifuna timuyike mwachisanzo mchiuno, timamulowetsa nkumukoka pang'ono, kukhala ngati tikumulowetsanso nkati ndikuzamukokanso pang'ono. Njangawa akhale chubu chija chimakhala chikumayenda ndithu chonchi kuyendesa zakudya zija kuti chakudya chija chipite pansi. Mayendedwe amene wasathera pa chifupa aja iyayi. Chakudya chikamayenda m'matumbo monse mpaka na kuchimbudzi, matumbo aja amakhala ndithu akuyendesa chakudya chonchi. Kwa anthu amene mwina chifukwa cha njala kaya matenda awonda kwambiri, mukamayang'ana pamimba pawo pamaoneka ngati pakuyendayenda chinthu, amakhala ali matumbo kuyendesa chakudya. Pa boda pa paipi itayiyamba pa khosi paja ndi chifu pali mnofu wokhuthala yomwe makhala ngati chilabala chachikulu chomwe chimapangisa kuti zakudya zikalowa m'mimba mu chifu mwathu muja. Chilabala chimenechi chimakhala ngati chikutseka khomo la chifu lija kuti zakudya zibwerere ku khosi. Tafikano mu chifu chathu muli asidi wambiri ndi wamphamvu kwambiri okuti atha kusungunula olo chisulo ndithu. Asidi amene ndi amene amathandiza kuchigayaso, kuchinyenyanyenyaso, kuchisungunulaso chakudya chija bwino, komanso kupha tizilombo. Anthu ambiri ife timadya zakudya osasamba m'manja nkumadabwa kuti kodi ine sindidwala chifukwa chani. Ndi chifukwa chokuti asidi amene ali m'mimba mwanu muja amapha ndithu tizilombo tambiri. Tina timatha kupitirira ndithu nkutidwalitsa koma tambiri timaphedwa ndi asidi ameneyi wa m'mimba mwathu. Kale asidi ameneyi ali wamphamvu ndipo amatha kunyenya chakudya chomwe chalowa m'mimba mwathu. Sanyenya chifu chathucho chifukwa chokuti chifu chathu chinazungulidwa ndi zinthu zina zokhala ngati zimamina zokhuthala zimapangisa kuti asidi asalowerere kwambiri pa chifu chathu nkuchinyenya. Chikachoka m'mimba mwathu mu stomach, chakudya chija chimalowa mu thumbo laling'ono. Thumbo limeneli ndi lalitali pafupi 6 meters ndipo limakwana bwinobwino m'mimba mwathu chifukwa choti linakulungana bwinobwino. Mmenemu ndi mmene chakudya chimayamba nokulowa m'magazi mwathu kuti chipangidwe distribute kapena kuti chigawidwe m'thupi mwathu monse. Ndipo kwa anthu amene matsatira peji ino akudziwa mtundu wa magazi omwe amanyamula chakudya chimenechi, ndipo kuti chimakhala chikupita kwa anyamata a m'thupi mwathu kapena kuti ma cells a m'thupi mwathu. Ndikambeponso za ziwalo ziwiri, chiwindi chomwe chimathandiza kupanga mankhwala omwe amasungunula kapena kuti amapanga digest zinthu za mafuta kapena kuti mafats, ndi pancreas amene mukudziwa chichewa cha pancreas chonde ndiuzeni pa comment. Pancreas nayonso imatulutsa mankhwala ena omwe amathandiza kusungunula kapena kuti kupanga digest chakudya china m'matumbo amenewa ang'ono. Zakudya zija zikalowano m'magazi mu thumbo laling'ono zija, zosalirazo zimalowano mu thumbo lalikulu. Thumbo lalikulu, large intestine, limene limayamwa madzi kapena kuti limatenga madzi amene atsalira mu zakudya zathu zija.
likayamwa madzi aja zosalira zija ndi zomwe timazinena kuti chimbudzi, ndipo zimasungidwa kumapeto kwenikweni kwa thumbo lalikulu lija kudikira kuti ife tipambuke. Apo tamva mmene chakudya chimagayidwira m'thupi. Tsopano gasi kapena kuti mpweya umenewu umachokera kuti? Munjira yathu ya chakudya kuyambira kukamwa mpaka na kumapeto sizachilendo kukhala mpweya, chifukwa choti tikamadya kati kamatafuna timatsegula kamwa, ndipo tikatsegula kamwa mpweya uja timakhala tikuumeza limodzi ndi chakudya chija, ndipo chakudya chija chikamatsika m'thupi mwathu mpweya umakhala kutsitsika limodzi ndi chakudya chija. Mpweya wina mumaugeya, mpweya wina mumaukankha limodzi ndi chakudya ndipo umakafika m'matumbo mwanu. Ndiye ndisanapitirire ndinene ichi, pali mitundu iwiri ya gasi yomwe imapezeka m'njira yathu ya chakudya. Mpweya wina omwe taunena timaumeza nawo limodzi ndi chakudya, ndiye pali gasi wina kapena kuti mpweya wina omwe umapangidwa m'mimba mwathu.